The tortoise of the Sagaris. Make a very good and good at once, Madame Medica and one. And one, they were at the theater at Elisabeth Himamal. Never, they were at Pahalati High. He made a good one eating your deep program. The Polagarium, Alicia, Lila, Delila, they were at the Hatti Panti, Himar Benzin, Bullard, and Pa. Udanta, Mia, Paragan, Mami, Yan, they were at Pahalati High. Ayah nama yang saya katakan manusia ada. Ayah, ayah kita nama yang saya katakan. Nah, ini adalah nama kita. Jadi kita jadi yang kita nama. Ani kata nama, ani tahu nama orang balas. Nah, itu nama kita katakan. Nah, itu kan nama kita home. Apa yang pakar ya? Pasal ni kan rumah studi di sana ni betul betul siapa ni. Atau ni kan bulan ibu lah kan, eh mampu ya. Right now ni next one phone. Phone ni ke? Kita lagi nak phone ni kan? Boleh jadi phone. Phone ni kan? Hey, kat sini. Mana pohon ini? Di ice cream pohon apa lagi? Mana pohon ini? Pohon ini kan sama ini kita hari ramadhan jatuh. Nanti ini original pohon. Enak. Ini sepohon. Itu na hari itu sharp ini, orang dek sekarang tinggi pula. Ni orang kat ganda, ni meter tama ini base, ini sa circle. These are curved surface sekarang, flat ni ni. Meter curved surface sekarang, meter flat surface sekarang. Surface sa sorang ni tak tina, flat surface, curved surface. If you take this cylinder, cylinder ke mata kan ni? This cylinder. This is a curved surface. This is flat, circular shape, but flat. Make it in mind. On the plane, flat surface. Make it. Make it. Issue. Make it. What are the measurements of this pond? Pond. Make measurements. Do not see. No. Make it. Take a look. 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 And then make it. Pohon ni kan, ini tinggal lah, kami mendarat ni sentai kita, ini usah. That is called the height of the pohon. The height siapa tinggal ini pada sini tinggal. Ini
Make a height of the cone. This is the radius of the base. Make it up nine h. Our height is up here. This is called the slant height. Hello, sir. Then how do I make a degree? Here is your nagging. Just make a degree and nagging. Then what do I make? Hand mudra. Make a degree. So now mudra is what? Make a degree. Mudra is what? What is that? Apa itu mah base seke minimal digaya itu mah 90 Sir, height kan? Me height itu kan? Height is this. Me kan? Special slant height kira apa? Height itu me koma. Menurut kita di mana dia? Hanya me radius. Itu berarti ada three measurements. Kuna kira mana? Height, slant height. Ah, tahu sih apa kira mana? Me lines tuna. Right angle triangle. Ikat tangan kuda sekali kerana membutuhkan blocking agar terutama komponen asli yang kami itu kemarin jadi blocking apalagi itu digali kami itu digali yang terakhir. Make an eye circle, circle in cal like this. Here are they.
make a circle එකක තැලක් නේ ඒ circle එක කියන්නේ වටේ මේක මේ මෙහෙම තියෙන circle එක අලුත් circle එක මේ යට තියෙන circle එක නෙමෙයි අර්ධ base හරි මේ circle එකේ radius එක මේක මොකක්ද අර yes ඇයි මේ වගේ කොහොමද තිබුණේ මෙහෙමද තිබුණේ මේකනේ ශාන්තයික ඕක කොහොම දිග ඇරියාම එහෙනම් අරක රේඩියස් එක කියන්නේ මේ ස්ලෑන්ට් ටයිප් එක. මේක තේරෙනවද? මේ ස්ලෑන්ට් ටයිප් එක තමයි දිග ඇරියාම රේඩියස්. එහෙනම් මෙන්න මේක S. විතරම විතරම ප්‍රශ්න. Can you find this one? What is this length? මේක කොහෙන්ද කියලා දාන්න. මේ කොහොමද කියන්නේ? මේ කෝණ එකේ දුපැත දිග ඇරේ හැමෙක කොහෙද තියෙන්නේ අර මේක මේක එහෙනම් බේස් එකේ නේද මෙන්න මේ වටේම දිග තමයි දිග ඇරේක මෙහිමාව එහෙනම් එතකොට සාන් ටයිට් එක තමයි අර අලුත් සර්කල් එකේ රේඩියස් උනේ මේක මෙන්න මේ ආක් එක තමයි මෙයාගේ සර්කම්ෆරන්ස් අත් බේස් එනිසෙනි කපලා ගෑනියා මොකද කියන්නේ? ඕම කපලා ගෑනියා හරි. එහෙනම් මේක කවුද? මෙයා විසර් කම්ප්‍රස් එක මොකයිද? 25R. ඉස්සන් ආනේ ඔන්න දැන් මේ දෙකේ ඒරියා කොහෙන්ද? මේකේ ඒරියා එක 5R² නෝකෙස්ට්. හරි. මෙයා ගන්න පොඩි තියන මෙන්න ඇක්ටිවිටි එක. ඒක තේරුම් ගන්න ඒක එක්සැක්ට් නෙමෙයි එමුනා ඒක පුළුවන් අපි මේක මෙතන බින්දු කරනවා අන්න එක තේරෙනවා කියන්නේ දැන් මේ ඒරියා එක අපිට ෆයින් ඉන්න නැහැ ස්ක්වයර් එකක් නෙමෙයි රෙක්ටැන්ගල් නෙමෙයි ට්‍රයන්ගල් නෙමෙයි ඔක්කොත් අපි ඉගෙනගත්ත එකම ඩයග්‍රෑම් එකක්වත් නෙමෙයි මේකට අපි මෙහෙම පොඩි ඇක්ටිවිටියක් කරනවා නම් 100% ඇකියුරසි නෑ මත එක තමයි බාලස් කරන ක්‍රමය අපි මේ අපනවා චූටි ට්‍රයන්ගල්ස් ඇහැට පේන්නේ නැති තරම් චූටි පොඩි ට්‍රයන්ගල්ස් තියෙනවා. ඔහොම මං පොඩි නේ ලොකෝට අදින චූටි. ඔච්චර චූටිද කියනවා නම් මේ ආක් එකේ කැපෙන කැල ස්ට්‍රේට් ලයින් වගේ හිත තරම් ළඟයි. ඒ කියන එක තේරෙනවද? දැන් මෙතනින් කපන්නේ මෙහෙම තියෙනවානේ ආක් එක. ඒකෙන් මෙහෙම මෙහෙම තීරු කපනවා මේක දැන් මෙච්චර විතර දිග කැලක් කැපුවොත් මෙච්චර ඉතින් කියලා මේක ආක් එකක් වගේ නෙදී. එහෙම නොවෙන්න ළඟට මෙන්න මේක පොඩි ස්ට්‍රේට් ලයින් කැල්ලක් වගේ හිටින්න ඕන කපන්න. පුංචි කැල්ලක්. තීර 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 කපන්න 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 යනවා පොඩි ඉවර වෙනවා. හරිද? ඊට පස්සේ කරන්නේ අපි ඒක කඩදාසිය කලවනවා. මෙන්න මේ. ලොකු කඩදාසියක මේ පළවෙනි ට්‍රයන්ගල් එක කලවන මෙහෙම. මේක දැන් ස්ට්‍රේට් ලයින් නේ. ළඟදී මේකම මේ ලොකුට ඇන්දට ළඟටම ළඟ කරන්න. හරි නේද? හරි. ඊළඟ දෙවෙනි ට්‍රයන්ගල් එක හලවන මේ පැත්තට. තුන්වෙනි ට්‍රයන්ගල් එක මේ පැත්තට. අනේ නැහැ. නැහැ. හතරේ ඊමා මේ පැත්ත. පස්සේ මා ලොකෝට අඳින්න නෑ. නැත්නම් ඔයගොල්ලන් තේරෙන්නේ නෑ. ඔන්න ට්‍රයන්ගල්ස්. අනිත් එක මේ පැත්තට. मेतन सीर से මේක මෙහෙම ඇල මේක ඇලෙලා නම් ළඟ ළඟ ස්ට්‍රේට් ලයින්ස් වගේ තියෙනවා. එතකොට ඔයගොල්ලෝ කියන්න මට මෙන්න මේ ඒරියා එකයි මෙන්න මේ ඒරියා එකයි ගැන මොකද කියන්නේ ඊක්වල් නේ. ඇයි මේ මේ ටිකමනේ මේ හරවලා තියෙන මාරු කර කර මාරු කරද මේක ස්ට්‍රේට් ලයින් වෙන්න නේද? ඔයාලා හිතේ දැන් මොකද සර් උඹට ඔන්න ඔහොම ඔහොමනේ තියෙන ස්කැලප්ස් වගේ තියෙන. ඔව්. ඇත්තටම ඒව ළඟටම කපන්නේ මේ මං ඇන්දේ ලොකුවට චූටියට කපන ස්ට්‍රේට් ලයින්ස් ඉතින් අන්න හරි
Then after making on nearly a rectangle. Dalam asing, samaan asing approximately rectangle. Minimum rectangle ke area itu mana? Understood? Miyagi then area ko handa puluwan miyagi menne miyagi area so that means area of the curved surface ema karanna yana wedi hari mata kiyanna what is this breadth of the rectangle eka thik balagena ehema ne thibune ehema ne patike api mehema etakota meka thamai mokak e what is this one that parthana kala kiyanna 5R, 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 5R,
area of this rectangle is pi r into L, that is pi r. Now the surface area of the curved surface pi r L. And I make a curved surface area of pi r L, and this is pi r square. In the total surface area, pi r L plus pi r square. I R L not H. H එකක් නෑ. H එක තිබුණාට අපිට area එකට H එක ඕන වෙන්නේ නෑ. හැබැයි H එක දෙනවා L වෙනුවට. මේක දීලා මේක මේක 8 මේක 6 දීලා මේක තුන කියලා ගන්න පුළුවන්. අපි pi දෙක ස්ථිරමෙන් find කරලා. pi R L pi is 22 over 7. R is the radius of the base. L is the span height. And this is area of the base. අර දෙතොල හරි. දැන් ඔයගොල්ලෝ අපි මගේ තියාගන්න ඕනේ මේ සංගෑරියනම මේක තමයි එන්නේ. ඒකේ මේ පැත්ත තමයි ස්ලාන් ටයිප් එක. මේක තමයි මේකේ සර්කම්ෆරන්ස් ඔෆ් ද බේස් මේ. ඒ දෙක විතරම ප්‍රශ්න නැහැ. බලමු ප්‍රශ්න දෙකෙන් දැන් අපි ලියාරම්. right. ඔයගොල්ලෝ දාගන්න අමේ කියලා තියෙනවානේ ද ස්ලාන් ටයිප් රේඩියස් මේ මේකට දාගන්නකොට මේ මෙෂර්මන්ට්ස් ඩයග්‍රම්ස් කොහොමද මේක තේල් දාගන්න මේකට දාගන්න 2πr මේකට දාගන්න r අනේ අද දැන් ඔයගොල්ලෝ මේ ඔයාලට මම කියන දුන්නේ නැහැ ඔයාලා කියන්නේ මම කියන්නේ හැබැයි ඒක අපිට දෙන හොඳයි පොඩි විලා ඉතිකක් නැස්සන right now isara palen kotu liya ganna palen kotu liya ganna area of the curved surface bas block ek area meke area of the curved surface pi r L. Area of the base pi r square. Total surface area pi r L plus pi r square. මේවා මේව මට කියන්න එපා මේක වෙනම මට කියන්න හරි මේක වෙනම මේක පයි ආර් එක තමයි අමුතුට අන්න පයි ආර් ස්ක්වයර් නම් කියන්නේ නඩු දෙ එක්සර්සයිස් 1 මම කියලා දෙන්න ඕනේ නෑනේ පුළුවන් හරි ඒකේ අහලා තියෙන ඉස්සෙල්ලාම අර ස්ලාන් ටයිප් එක හොයන්න ඕන ස්ලාන් ටයිප් එකත් කොහොමද පයි එක ස්ථිරම ඇප්ලයි කරලා අර මැද තියෙන ට්‍රයැන්ගල් එකට බලන්න පුළුවන් කියන්නේ
This is 24. Samaane me me mahara kiyanne ne ilak amma mokala nidiya report ekak akak ekak patlai kiyala. Unata arrow ekak dala thiyenne eka. Me maharahata me wage kiyanne ne ilak amma disse maharahata kiyanne. Eka kiyanne mehe. Onna me kiyanna puluwa me eka thiyenne. Me wage kiyanne ne. Me wage alada danne. And then this is 14 from this this is the diameter of the cone, then put 7 here. And this is Elmer diamond, this is sun type nila. Apply Pythagoras theorem. L squared equals 24 squared plus 14 squared. Okay. 24 squared mathaka, 14 squared mathaka ikmanta beriya ithin. Mehema aayiyanda 13 squared, 14 squared, ithin kawuna kala meya mathaka thiya ganna.
tunggangan kita kita di sini kita utama ini tunggangan kita bawa tunggangan yang ada nih dari macam peran ada nih atau gambar yang kita perlu kontak diskus ya Kita lihat, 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 kita lihat
It's equal to it. Make a six. Make it 12. I'm better than you. 12. 12. X equals 6. Make it over. Make it matter there. Make it matter the step sticker. X square plus Vx plus C. Into the Samara number C net way. Samara number Vx net way. One can gain a pull up. Yeah, we are.
2x squared minus 3 equals 0. तो अगर b x का नहीं था मार 2x minus 3x equals 0 तो c रखना है ये ने मेरे तीन का मार 2x squared minus 32 equals 0 एंड 0 करवा दिए मैं कह रही हूँ फैक्टराइज पांच में फैक्टराइज करने का काम है मैं कह रही हूँ आवश्यक का ये ना लेकिन बेदला तू आना होना ऐसा take 2 out then difference of 2 square this is 4 square now x minus 4 x plus 4 मैं 2 लगाने का 2 equals 0 के लगाने हैं इधर कौन है मेरे पास तो मेरे पास बार जिस में कहा है मैं एक बार you can divide all the terms by 2 and remember मैंने वास x square minus 16 equals 0 है ना तो मैं कमेंट ये तो मैं कराना है मैं पार्ट एक आउट लेके आते हैं सामान्य क्वाड्रेट इक्वेशन में का फैक्टराइज करने का ही निगल तो निकल गया नहीं मेरे ना मेरे तो पता नहीं था एक कराना नहीं का आउट डिवाइड ऑल के टर्म्स पर एक लोटर वर्ड काम में ना एक्स माइनस फोर एक्स प्लस फोर मेहमावा इश्यू का ने टू इक्वल जीरो ही है देन टू इक्वल जीरो ही है ना मेरे भी करा कर दे एक्स माइनस फोर इक्वल जीरो और एरिया में हमने एक्स प्लस फोर इक्वल जीरो profit into 100% ඔක දැන් ඔයාලට කියනවා අඹ වල ඔක්කොම ගත්තු එක 1525 පහෙන් වැඩි කරලා total buy price එකයි selling price එක තීන් වැඩි කරලා ගන්න. ඒ වුණාට 1525 නැතුවම හදන්න පුළුවන් for one mango. එක mango එකක් හරිනු තියෙන්නේ 25 ගන්න. profit එක 5යි. into 100% එක දෙලින් හදුවත් දෙලි 1525 නැතුවත් එක මුත්තලෙන්නේ. मेरे इंडस फैंसी फ्रेंड पर मेरे इंडस फैंसी है तो क्या किया तो बोल रहे समाज का प्रॉफिट देख रहे हैं इंडस फैंसी इस टाइम में इधर इंडस फैंसी दिन में इधर आने कर ला ये बस से अरब ने प्रॉफिट देखा अरब ने बेसिक ये ना नहीं है एक मैंगो एक बार 25 लाइन सेलिंग प्राइस इधर 30 इस 5 इस द प्रॉफिट बाइंग प्राइस बाइंग प्राइस 25 सेलिंग प्राइस 30 देन द प्रॉफिट इज 5 without this region on the other හරි එහෙනම් අද නාට්‍ය ඉදිරි ටික ආගම් විතරේ නේ තවත් එකක් දීලා තියෙනවා දැන් ගණන් ගොඩක් තියෙනවා අතන වොලියුම් පාඩමේ මේ ඒරියා පාඩමේ තියෙනවා ගණන් ටික මේකෙත් ගණන් ඔක්කොම හදාගෙන යන්න සමහර අය ඔක්කොම හදනවා මම කිව්වා නේද මේකට අමාරුයි ඔය ඕ ලෙවල් පේපර්ස් වල තියෙනවා